Moi drodzy, witam Was serdecznie. Jestem na hałdzie w Biskupicach, która tak naprawdę graniczy z Rudą. I jesteśmy tutaj nieprzypadkowo, bo dzisiaj, ale i wczoraj i jutro kopaliśmy i będziemy kopać, gdzie stoimy pod hasłem Kop po zwycięstwo. To druga edycja festiwalu organizowanego przez Stowarzyszenie Turuda. Właśnie trwa spacer botaniczny prowadzony przez mojego tatę i to jest intro nagrywane w środkowy dzień, ale ja zaraz przeprowadzę Was chronologicznie przez wszystkie wydarzenia, na których byłam, ponieważ w tym roku było tak wiele wydarzeń, że siłą rzeczy nie mogłam uczestniczyć we wszystkie, bo dwa w tym roku współtworzyłam. Jeszcze nie opadły we mnie emocje po pierwszej ubiegłorocznej edycji Festiwalu Dziedzictwa Kop Gdzie Stoisz, a tymczasem nieubłaganie i niespostrzeżenie minął rok, przynosząc nam drugą odsłonę wydarzenia organizowanego przez Stowarzyszenie Turuda. Program tegorocznej edycji spełnił oczekiwania nawet najbardziej wymagających i głodnych wiedzy uczestników. Proponowane wydarzenia obejmowały nie tylko spacery, prelekcje i warsztaty, ale także grę terenową i koncerty. Było co robić. Z uwagi na bogaty wachlarz aktywności nie mogłam pojawić się wszędzie, a więc moja relacja oprze się głównie na wydarzeniach, w których wzięłam udział. Dla rzetelności wspomnę również o tych atrakcjach, które musiałam pominąć. Tym razem wybaczcie mi także brak głębszych informacji historycznych czy też przyrodniczych. Chciałabym skupić się na samym festiwalu, bo jest o czym opowiadać. Ucztę historyczno-przyrodniczą zaczęliśmy w piątek, 5 września o godzinie 17 u bram Rudzkiego Cmentarza przy ulicy Porębskiej. To właśnie tam spoczywa Franz Piller z żoną i synem. Nasze spotkanie było nieprzypadkowe, bowiem w ramach pierwszego tegorocznego spaceru ruszyliśmy właśnie śladem Pillera, zarządcy dóbr należących do rodu Balestremów i niekwestionowanie wybitnej postaci w dziejach Rudy. Losy rodziny Pillerów przybliżył nam Adam Kowalski, wiceprezes Stowarzyszenia Turuda. Rozpoczęliśmy niejako od końca, bo od miejsca wiecznego spoczynku inżyniera Pillera, by później przejść przez zabytkowe osiedle przy ulicy Staszica, wzdłuż ulicy Wolności, przez Rudzki Otok, aż do punktu końcowego przy parafii Świętego Józefa. Słońce powoli chyliło się ku końcowi, budując niezwykłą atmosferę. Zadziałała magia wieczoru, jak i magia całego festiwalu, gdyż właśnie rozpoczynaliśmy zwiedzanie świątyni, a naszym przewodnikiem był wieloletni proboszcz parafii, ksiądz kanonik Adam Brzyszkowski. Historia świątyni jest nierozerwalną i integralną częścią historii Rudy. Jak dowiedzieliśmy się od księdza proboszcza, początki życia religijnego w Rudzie związane były z parafią w Biskupicach. W 1901 roku decyzją biskupa Georga Koppa miejscowa kuracja została usamodzielniona, a ze względu na rosnącą liczbę wiernych hrabia Franz von Balestrem rozpoczął budowę nowego kościoła. Ukończono go w 1904 roku, a rok później konsekrowano pod wezwaniem świętego Józefa, patrona szczególnie czczonego przez robotników miejscowych zakładów przemysłowych. Wkrótce kurację podniesiono do rangi parafii. Świątynię wzniesiono w stylu neoromańskim na planie łacińskiego krzyża. Zbudowana z cegły na kamiennym cokole z bogatym ceramicznym detalem, do dziś stanowi cenny przykład sakralnej architektury początku XX wieku. W 2010 roku świątynia została podniesiona do rangi diecezjalnego sanktuarium świętego Józefa. Warto również dodać, że właśnie w tej parafii pracował jako wikary błogosławiony ksiądz Józef Czempiel, męczennik Kościoła katolickiego, który najprawdopodobniej zginął w tzw. transporcie inwalidów w obozie koncentracyjnym w Dachau 4 maja 1942 roku.
W parafii świętego Józefa posługiwał również inny błogosławiony męczennik, ksiądz Jan Macha, stracony w katowickim więzieniu w 1942 roku. Jego imię nosi rondo u zbiegu ulic Wolności, Magazynowej i Brańskiego właśnie w Rudzie. W podziemiach kościoła znajduje się krypta Balestremów, absolutnie wyjątkowe miejsce pamięci. Wyjątkowe, bowiem kompletne, nietknięte przez zawieruchę II wojny światowej. Wejścia do krypty strzegą dwa czarne anioły dłuta wybitnego rzeźbiarza Józefa Limburga. Powstały one jeszcze przed wybuchem I wojny światowej i pierwotnie strzegły mauzoleum Pilerów na wspomnianym już rudzkim cmentarzu. Dopiero pod koniec lat 30. XX wieku zostały przeniesione do kościoła. W krypcie wiecznie spoczywają hrabia Franz von Balestrem, jego żona Johanna Hedwig von Balestrem, ich syn Valentin von Balestrem z małżonką Agnes Stolberg oraz syn Leo Wolfgang von Balestrem. Te i inne sekrety dobrodziejów z rodziny Balestrem opowiedział nam nasz przewodnik po krypcie, Rafał Kowalski. Po spacerach przyszedł czas na ucztę artystyczną w postaci koncertu Marek Macaron Trio. Niestety z uwagi na zmęczenie musiałam odpuścić ten element festiwalu. Sobota zapowiadała się bardzo intensywnie i dość deszczowo. W porównaniu z ulewą, jaka dopadła nas rok wcześniej, tegoroczne opady były niczym strasznym. Sobotnio szychta upłynęła pod hasłem 4 żywioły – ziemia, a w programie zawarto spacer ornitologiczny po naszym Steinbruchu, czyli dawnym rudzkim kamieniołomie, prowadzony przez prezeskę Górnośląskiego Towarzystwa Ornitologicznego Karolinę Skorp. Spacer botaniczny po okolicy Hałdy w Biskupicach, prowadzony przez mojego tatę, Adama Stebla, profesora nauk medycznych i nauk o zdrowiu, pracownika Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. Warsztaty sadzenia roślin i tworzenia zielników prowadzone przez Natalię Zdrzałek ze Śląskiego Ogrodu Botanicznego. Wykład o zwałowiskach pocynkowych w krajobrazie Górnego Śląska, prowadzony przez doktor habilitowaną inżynier Iwonę Jączy, profesor Politechniki Śląskiej, oraz doktora inżyniera Arkadiusza Pawlikowskiego. Spacer geologiczno-geograficzny na tropach karbonu prowadzony przez doktora Wojciecha Krawczyńskiego z Wydziału Nauk o Ziemi Uniwersytetu Śląskiego, a także prowadzony przeze mnie spacer zieloną arterią metropolii po dawnej linii kolei piaskowej. Postanowiłam spędzić dzień rodzinnie i udać się na ojcowski spacer botaniczny, by dodać sobie otuchy przed debiutem w roli przewodniczki podczas wydarzenia organizowanego przez Stowarzyszenie Turuda. Pogoda stopniowo poprawiała się, a my niestrudzenie brnęliśmy przez leśne ścieżki, obserwując kolejne gatunki inwazyjne w naszej florze, a także analizowaliśmy korzyści płynące z uprawy kukurydzy w pobliżu Hałdy. Punktem kulminacyjnym wędrówki był szczyt Hałdy, z którego rozpościera się cudowny, nostalgiczny widok na nasz górnośląski krajobraz.
A teraz jesteśmy przy ulicy Potokowej, a ci wszyscy piękni ludzie za mną biorą udział w spacerze, który mam przyjemność poprowadzić. Dziękuję Stowarzyszeniu Turuda za zaufanie, jakim mnie obdarzyliście i za to, że mogę ten spacer poprowadzić. No i zobaczcie, mamy ekipę, która się stale powiększa. Z tego miejsca chciałabym jeszcze raz gorąco podziękować za tak liczne przybycie i za cudowną, rodzinną wręcz atmosferę w czasie spaceru. Jestem przekonana, że jeszcze nie jedno jabłuszko rosnące przy Bytomce zjemy we wspólnym gronie. O, będziemy mieli zapis z naszego spaceru. To niesamowite, że z pozoru ten zwyczajny, chaotyczny wręcz kawałek lasu przyciągnął tak wielu z Was i że podzielacie moją fascynację Zandbaną. Tym razem zobaczyliśmy ruiny wiaduktu nad ulicą Piastowską, zawalony most nad Bytomką, fragment Rudzkiej Kuźnicy oraz ruiny szybu piaskowego 3 dawnej kopalni Wawel. Wieczór przyniósł nam niezwykłe, niezapomniane chwile w postaci wernisażu wystawy Galeria w czerni i zieleni, której kuratorami byli Arkadiusz Gola, Michał Szalast i Adam Kowalski. Wydarzenie odbyło się na terenie poddawanego rewitalizacji zespołu dawnego szybu Franciszek, czyli po prostu pana Franca. Tamtego wieczoru został on wystrojony w królewskie, baśniowe wręcz szaty. Jest remiza strażacka szybu Franciszek. Tutaj za mną, mam nadzieję, że poznajecie to miejsce. A może być Wam trudno, bo ono się naprawdę zmieniło na przestrzeni ostatnich tak naprawdę tygodni. No i wreszcie jesteśmy tutaj przy zrewitalizowanych zabudowaniach. Na razie częściowo, ale są dalsze plany. A teraz wernisaż wystawy Galeria w czerni i zieleni, Węglowa Atlantyda. Fotografie wybitnych artystów, także rodzonej rudzianki, pani Joanny Helander, zostały zaprezentowane nie tylko w zrewitalizowanych przestrzeniach dawnej remizy strażackiej, ale także, a może przede wszystkim, na zewnątrz, postindustrialno-przyrodniczej przestrzeni. Fotografie zostały fenomenalnie oświetlone, tym samym zabierając nas w multisensoryczną, nostalgiczną podróż. Skalę zainteresowania lokalnym dziedzictwem podkreśliła gigantyczna frekwencja na wernisażu. Moje serce urosło. Emocje i wrażenia można było porównać i przedyskutować podczas późniejszej integracji w klubie festiwalowym w Rudzkim Champion Pub. Choć dusza chciałaby, aby festiwal trwał i trwał, nieubłaganie nastała niedziela. Humory wciąż dopisywały w najlepsze, bo choć był to ostatni dzień wydarzenia, to wręcz pękał w szwach od znakomitych, inspirujących wydarzeń. Do godzin popołudniowych można było odwiedzić wystawę Galeria w czerni i zieleni, Węglowa Atlantyda w zabudowaniach szybu Franciszek, a także wziąć udział w grze terenowej Opowieści z węgla, cegły i kamienia. Nie zabrakło także spacerów.
Pierwszą propozycją było wyjątkowe doznanie, znowu multisensoryczne, audio-video disco, czyli Ruda w dźwiękach i obrazach, spacer dźwiękowy, poprowadzony przez doktora Jacka Kurka i Adama Kowalskiego. A kolejną Rudzki Sport, spacer z Andrzejem Godojem z Muzeum Miejskiego w roli przewodnika. Po obiedzie mogliśmy wrócić do szkolnych ławek, a konkretnie w mury pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza. W tym samym miejscu można było odpocząć po spacerach, zjeść coś z grilla, a wierzcie mi, że pachniało wprost fenomenalnie, bo za gastronomię odpowiadał Champion Pub, a także posłuchać koncertu w wykonaniu licealistów. Byli oni absolutnie znakomici. Sam wieczór przyniósł kolejny koncert, tym razem w wykonaniu Wesołych Czterdziestek, czyli naszego doom-defowego walca zwanego Starless Void. Z uwagi na intensywne przygotowania do koncertu musiałam nieco ograniczyć aktywności tamtego dnia. Bez wahania wstałam jednak z samego rana, by wziąć udział w spacerze audiowizualnym. Tego rodzaju doświadczenie to zupełnie nowa jakość postrzegania mojego otoczenia z wielu powodów. Jako nastolatka uwielbiałam kręcić się po mieście ze słuchawkami na uszach. Mimo ograniczonych wówczas możliwości technicznych, jakie dawał najpierw Walkman, a potem odtwarzacze MP3 o ograniczonej pojemności, ulubione utwory niejako pozwalały mi nakreślać nieco głębszy, bardziej metafizyczny krajobraz mojej rzeczywistości. Prowadzący zaproponowali swoją playlistę oraz dobrali do każdego przystanku na naszej drodze wizualne dzieło sztuki, obraz, grafikę, fotografię, tym samym z nami nakreślając wspomniany już krajobraz. Było to zdecydowanie unikatowe doświadczenie, które polecam każdemu. Jest 14, my gramy o 20, ale jak widzicie już się przygotowujemy, więc docencie te wiele godzin przygotowania i włożenia sprzętu. Słuchajcie, my już nosimy sprzęt, jesteśmy przy Powstańców 16A, bo tutaj właśnie znajduje się Pub Champion. I jesteśmy w miejscu, w którym kiedyś mieszkał Franz Piller, czyli w skrócie zarządca dóbr rodu Balestremów. Piękne miejsce. No i my, słuchajcie, właśnie nosimy sprzęt. Ja jeszcze za niedługo skoczę do Liceum Mickiewicza, ale chciałam wam powiedzieć, że w ramach tej edycji Kop Gdzie Stoisz trwa też gra terenowa i jedno z jej stanowisk odbywa się właśnie tu. Czyli byliście, nie? To już się Startlita Rajza ma to. Świetnie. Jo zarządzał tą kompanią w latach jej świetności. Ona na szczęście dziś znowu odzyskuje ten swój blask. Wanna go for a ride? She's the one for me. Moi drodzy, my już ze Starless Void się powoli rozgrzewamy, to znaczy zaraz będziemy w pubie Champion. A tam widzieliście fantastyczną, muzykującą młodzież na dziedzińcu Liceum Mickiewicza w Rudzie. I ja teraz wracam do liceum, to znaczy wracam codziennie do katowickiego Wańkowicza, ale dzisiaj specjalnie dla was wrócę do Rudzkiego Mickiewicza i podpowiem, że to nie będzie jedyna moja wizyta w najbliższym czasie.
Moi drodzy, szkoła z tradycjami 130 lat. W tym roku jubileusz będziemy świętować w październiku. Fantastyczni młodzi ludzie, no toż to ja tylko 20 parę lat temu i nie grałam akurat w stylu Deftones, tylko covery Mayhem, ale to tam wiecie. Materiał na inną opowieść. Jutro wracam tutaj do Mickiewicza i przygotujemy dla Was obszerny materiał na temat tej szkoły. A teraz wracam do pubu Champion, bo tam już Starless Void cały oprócz mnie i Krzyśka, który aktualnie jest na rodzicielskim, no już ćwiczą, więc basisty zabraknąć nie może. Drugiego wokalu też nie. My wchodzimy o 20, już jesteśmy gotowi i po raz pierwszy gramy w pubie Champion. To jest wspaniałe miejsce na mapie Rudy i musicie tutaj przyjść. Nie tylko dzisiaj wieczorem, ale w ogóle. Jako zespół chcielibyśmy podziękować Stowarzyszeniu Turuda za zaproszenie i za możliwość zamknięcia festiwalu, a ekipie pubu Champion za wspaniałą gościnę i otwartość. Ja dziękuję za zaufanie, że mogłam wczoraj poprowadzić spacer po raz pierwszy. Bardzo dziękuję. No i to była przed chwilą taka nasza skoczna interpretacja Edgara Allana Poego, jego wiersza Alone. No i nasz pan Franz, który też był widoczny już na pewno dzięki Wam, nie czuje się sam. No i ten festiwal też był o początkach, bo tutaj interpretowaliśmy nasze dziedzictwo i ja osobiście też chciałabym wrócić do początku, bo nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie człowiek, który nauczył mnie słuchać Black Sabbath i ten numer będzie dla mojego taty. Starless Void! Brawo! Tegoroczny festiwal okazał się niezwykle ważnym wydarzeniem. Nie tylko dla lokalnej społeczności, ale także dla mieszkańców całego miasta i jego okolic. Jeżeli podobał Ci się mój reportaż z festiwalu, to nie zapomnij o łapce w górę, subskrypcji, a także możesz zostać moim patronem. Za każdą formę wsparcia kanału i całego mojego projektu serdecznie dziękuję.